যত থাইনো পেট্রোল গ্রিং মাবাই বেলাইখনো চাচারারা টংক সংবররok derajak thanglai sukhanyani belaikhono koktuma wana jaknai mangpili gasawi phagya Belbari RD block bai khobjak Bishu Chandra Bampi ni mangpili gasawi phagya TSR Gana wo obahno joto Malkhung no line cholajak joto bike rok no lukurok tamo wana jakha thok Petrol Kwrwi joto thayono thangai malia jotono problem mo bijajak jotono lukro wana lajak haste habang tamu khlaima khlaikya obahai bororokno belaikhino kotor ni wan suthai joto lukurokno namkok saka khnainai di petrol danai lukro Umtaya Busuka roi tong tini da phaithok petrol tin da phai ini bot hayo bot thok maru Gana maka to TSR kemna emi ting daro petrol sokai ini sokai ya busuk lai re Oleh kabang nari tu. kabang ro kul no mananya Kono man ko. ini busuk jora bike rok bang naro Order sokar. so derso na